Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Johnny at taga La Union. Sakbay nga ibasa tayo dagiti kablaaw gagayam, maminsan pa'y nga inkamya pelakada kayo, aliklikan nyo asuportaran dagiti agre-re-upload iti drama tayo, agsipod ta kaaduan kadakwada kat scammer ken sindikato. Dumngeg, i-like, i-share, i-follow, kan ag-subscribe kayo laeng iti official Facebook page tayo, Ferds Caballero Facebook page, kan official YouTube channel tayo, Ferds Caballero YouTube channel. Makablaawan ti Mabato family di Taaguo La Union nang runa-una yan kaninanay Josie Mabato, kastamatan da Arlene, Jean, Balga, Mean, Grace, Manong Romnick, Jane, Apple, kan Kiara. Ti kablaaw kat nagapo ni April Rose Valerie. Shout out kada Reynaldo Jose, kan happy birthday Mama Anita Jose ti Agusan, Davao del Sur, from Josephine Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Alan Bilguera ti San Esteban, Ilocos, from Maricris Bilguera. Kabarangayak Manipud Purok 1 to 7 ti Inabaan Sur, Rosario La Union, from Yara Asiana, Manangan. Shout out kada Beli Untalan, Rex Rapisura, Maymay Hernandez, Asira Maliseva, kan Aida Garcia. Rofel Lardizabal ti Santo Domingo, Cabarugis, Quirino Province. Carlota Corpin ti Taiwan, from Vanessa Sion. Rumbawa ang Batali family,
Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie. Kakabsat kan kakaanakak dita turod Darapidap Isabela, Viloria Santua, Astalan kan Dante from Kazi Pinagpala. Velasquez family, Princess and family ti Germany, Dave Nathaniel Bukuan, Limos family, Tinagilian Isabela. From Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Cristina Hamulin Alambra from Nestor Alambra. Dizon Pajarillo Cabaruan Aguilar kan Antonio family ti Alcala kan Gattaran from Raymond Dizon. Eileen Castañeda kan Maria Cecilia ti Saudi Arabia from Lucita. Tripon family ti Santa Ana Cagayan. Bato family ti Patao Bugay from Leia Tripon. Shout out kada Ana Castañeda, Maribel Bowat, Nati Agustin, kan Leonora Bautista. Arcebal Lomo family ti Tupa Agno Pangasinan. Arcebal family ti Jadi Nueva Vizcaya. Dennis Bulaton, Kylie Denise. Dennis Jr. Bulaton from Cheryl Arcebal. Lamberto Pasion Jr. Leslie May, Noli Andres Jr. Anaya Faith Andres ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Makablaawon pa iti ikin ken Bakiran family. Inang Isabel Bakiran ti San Roque Burgos Isabela from Orly Bakiran. Jervy Paggaw ti Del Pilar Alicia Isabela. Kan amin atagan na Kalma Benito Soliben Isabela from Jason Pagulayan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Johnny. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumngeg. Tanam na maek a makaibati daytoy iti nabalitokan nga adal. Kat sapay kuma tamapilimot a maikan biag babaan iti programa yo. Ilingad daklaangan manang itinagan a Johnny at Tagala Union. Daytoy a drama ti masansan a pagdenggak tunggal na wayaak. Kinapudno na uray adak iti trabaho makangagaklat ta kadagiti upload yo. Jakpaykit din mapupuutan ti oras kabayatan ti panagtrabaho no dumdum ngagak kada kayo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay manang. Namnamaak asapay lakuma, ta makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, iti agtawanan iti 12 ket 2 ti anak mi, iti live-in partner ko, ket iti lugar da ijay Nueva Vizcaya, ti pagnanaedan mi. Agsublak manen iti trabaho kintan bi Katrina. Wan nga rod, nagbiit mat naglabas ti aldaw, naumpot manan ti inalam a bakasyon mo. Talaga kasta ah. Sana bale, tanong dagundaway. Agawid ak mo takanayon diti lugar yu diti Nueva Vizcaya. Okay laeng, nagadayo ti ayan ti trabahom. Agasam ta agbiyahe ka manipod ditoy aging nga iji bagyo. Katanusan ah, tayo sumot nga ro tayo ti trabaho. Naimbaglangan ko nam, tadayin ti kumpanya mi a barracks. Isubay ko matibay bayada kapag naidak iji bagyo no kas pangarigan. Dakkel mat ati maimpod iti dayta, kanamlaangan ti paggastusam. Ay, wan gayam. Ang mga nada babayadan ni Ariel nga anak mo iti pagadalan. Awan pay, ibagak tumot laang kan kanog bayad tumanen. Sige nga ro, tayo patulod kong tulaangan. Ta sigurado ang mabayag basit sa akto manin makaawid dito yung lugar yo. Oh, makaamukan ka ni Junjun nga anak ta ah. Sukunan kan itulod mo iti pagadalan. Amo na mo ti agawid nga is-iso. Wen, nga may mayat matlaang no adda ka akad kadwa na nga awid. Di mo ti panahon ita. Nangrunan no kasing agbalbal lasiw iti kalsada. Wen, siya akong ti makaammo. Di na kami ka di pagdanagan dito eh. Day takit di bagim ti salwadam. Wen, bakit? Ikarik day ta.
nagsublimanan ni tatang itayan ti trabaho na. Wan, iso nga awanan ti mangitulod kan mangsukon kan kay ti inaldaw. Ala, di ba't ko na ni tatang asikat ti mangitulot kan mangsukon kanya kiti pagkadalan, nanang? Nakadakdakkalan kan, kabaalam mo ti agawid as iksika. Nilaang mo tatang mo tinapilit ang maitulod ka pa'y laang idiskwilaan nyo. No kasta, ang may mesa ako na sumra ka mapanag-eskwela, nanang? Wan, anak ko. Kabaalam day ta, basta an nadam ti panagbalbalasiw mo. Makikuyog ka kadagiti daddo mga agbalasiw. Sige nga rod, ano iso ti kunayo, nanang? Makikuyog ak tulangan ni kaaruba tayo? Wen, taado ti trabahok di ti balay. Di matunay makabaalan ni Lolam tabakatan. Sige nga rod, nanang. Ala, ingka nga rod maturugan. Tamasapa ka pa'y asumrak inton bigat. Day, apay anak ka pulas ka rin sa dino ti papanam. Mapanak iti balay ti may sagayam ko, nanang. Di ba't ko na ni Jane nga itulog kon sukonom ni Junjun iti pagadalan. Adula amin, nagadunga muna kat nagdakkilanang di anak na. Anya nga midaya ti aramidam iti balay ti gayam mau. Kat kasi ti sigod ananang, agmadyong kami manan. Manan, nabayag lang arudan asaan ka napnapan ijay. Kasano nga rod ang mapanak katadamot dito ni Johnny. Nakabantay mo ta kanayon. Ay naadak ko, ijam ko manday ta abisyom. Ti amo ni Johnny, ada kalaang dito'y balay. Sa kalarumwar no kaduam ni Junjon. Iso nga rod anadukutanak iti kadana dito'y. O di itata nagsubling iti trabaho na, libre akmanan. Ang di ka agsigsigurado nga awan to ti mangidanon ka ni Johnny ti aramidam. Makamumot na dagita man nakibiyang. Ay, di ka lagpain ka ni Johnny, anak ko. Uray amuna nga adda anak mo iti kinabalasang, kinayat na kalatta. Isupay ti magpapaadal ka ni Ariel nga anak mo. Rumbang lang nga nanang, kinayat nak nga rod nga uray addan anak ko. Di iso ti magsuporta ka ni Ariel? Iso nga rod nga agsingsingpat ka kumamot Ijamon na kita bisyom. Asikaswom kit ni ti anak yaw. Tapno masubadam ti rigat na kada kayo nga agiina. Pingawan pa ni nanang, rabiin. Ayawan nga rod apok. Ita ipaibigat tapi manaw. Mapan ka no iti ay antigayim na. Kanayon manin arumrumwar ni nanang. Iso amay mayat na dito ni tatang, tasaan na pumampanaw ni nanang. Ay, jakman amo iti inab. Di pa'y lanang balbaliw. Inton kwan, maamuan ni tatang baw ti aramiden na. Win nga rod, Lola. Lola, makaungot ka din ni tatang na maamuan na ti kasingar aramiden ni nanang? Ay, siyempre, apok. Di amo na katadalaan dito'y balay ang mga asikaasukan ka. Iso ang narigat no maduktalan na ti aramid ni nanang mo. Kasta ka di, Lola? Diyak amaw, no aginggat kaano ang mailimod ko ti aramid ni nanang mo, apok. Nakariing kayo pa'y nanang? Tengan tirabi Naimbag ta amom.
Awid ka di pa'y ti adda asawa na ti kastoy nga oras. Pasensya kayo, nanang. Adalaang napanan mi iti gayem ko. Sino agayem mo ti dakdakamatem? Ti lalaki, anang itulodkan ka. Ha? Ti ko nam siguro kadyak nakita nga da nang itulodkan ka. Di ka lagbain. Kasanaw no ada nakakita kan ka akaruba. Anya laangan nga iti ibagada kat ammo damot nga awan ni Johnny ditoy. Nanang. Sino day dya lalaki? Karelasyon mo. Ay saan, nanang? Kadwami nga agay ay ayam iti madyong iti antigayam ko. Di kan aglibak pa, Irina. Amamukan. Sinubyam man ang tisigod nga aramid mo. Sakbay ang amam ni Johnny. Ay, mabalin ka din, nanang. Saan da ko na sermonan? Kandidak pakibyangan, tabiyag ko daytoy. Kandaytoy ti pakaragsakak. Kasanaw numaduktalan ni Johnny ti kasta nga aramid mo. Makamuditan Ay, talaga at tilaang bagim ti pampanunutom. Awan ti mapasamak ti biyag mo no kastamlatan, Rina. Addan anak ni Rina iti kinabalasang, sakbayan na addaan kami iti relasyon, ken naparaburan kami iti bukod mi nga anak manang Emmy. Siyak timang papaadal iti anak na agraman iti anak mi, nga addan iti elementarya. Iti syudad ti Bagyo ti pagtrabtrabahwak, ket binulan laeng nga agawidak, malaksid no makaalaak iti nabaybayag basit a bakasyon ko. Awan ti amok idi iti aramid ni Rina manang, tatunggal agawidak, kanayon mo't amasang petak. Iso ajak pulos ni namnama anasumok na gayam idin ti agsugal, iti ayan ti gayam na, tunggal adda akon iti trabaho iti syudad ti Salang. Iti na minsan arabii nga awagak ni Rina, saan ko ang makontak. Iso nga ingkadeng ko nga awagan ti inana. Pasensya kayo no da kayong tinawagak, nanang. Apay ngamin ay Johnny, barok. Itay pa'y ngamin nga awagak ni Rina, ngam saan mata sumungsungbat. Nakaturog ka din ni Rina, nanang. Kwa barok. Awan pa'y ni Rina. Saan pa'y nagawid manipod itay rimwar? Ha? Ni, sa dinong ay tinapanan na, katarabiin. Kuna naman nga, adapag nada ka nagitigagayim na. Apay, nanang, masansan ka ding aramidan dayta ni Rina? Kasano ni Junjun? Da kayo ti mga saasikaso kun ko ana? Kapilitan aparok, tadyak mo't mapangnamnamaan ni Rina. Diyak kumakayat nga ipudnukan ka ti aramid na. Tadyak kayat nga agriri kayo. Kun, diyak kayat amariribukan ka iti trabaho. Nung aglablabos mo ton. Unay mo ni Rina. Di na pa'y pampanunutan ti anak mi. Masapol ang kasaritang barok. Diyak kayat ako maro ti kasdi nga aramid na. Amangan no sa bali ti masumok na. Amumot siguro ti kayat ko asawan, Johnny. Maawatak, nanang. Bayan nyo, takasaritak ni Rina.
Apay nga itala nga sinong batang ti awag ko rin na. Hindi pa rabi ingaw-awagan ka. Kwa? Naggap-gapwam. Nagpatpat na gadi ka nagawid? Nagkasangay ngamin di may sa agayam ko. Iso adya ako nakaawid. Hindi balay dan tinagturuga. Anya? Nakakita am iti inaasaan nga agawid nga agpatnag? Amumot nga adanak mo nga agururay kan ka. Adamot ni nana nga kadwana. Oray pay, saan nga obligasyon ni nanang mo ti mga sikaso ita anak ta? Sikati ina, rumbang ko mga amom ti obligasyon mo. Maminsan laang mo't nagpasyar da tao. Awan mo ti mga ipagpagal nga agpasyar ka. Ngam sigurado mo kumamot ano umnupay tar aramida mo no saanen. Awan mo tiyar aramido kadakas. Sigurado mo laang rina. Tayti ka nito nga dati madamag ko amadi nga aramid mo. Jaklaan mo na niya ti mapasamak. But nga nakadi, Johnny. Saan ka abot-bot ngan? Kabailak nga aramidan ti ibagbagak. Isong itapay laeng. Panunuto mo noan niya ti kayat mo aklase ti panagbiag. Di mo nga gawit kagayam tatang. Talaga ajak impakpakaan mo Junjun, anak. Agmay may saka diti balay? Napanakitsenda ni Lola, tatang. Ni nanang mat. Manungal daw na sana nagaw-awid manipot pimanaw. Anya? Ni, sa dino kanungay tinapanan na. Kunamot ni Lola simurot kano iti kayam na, tatang. Adda kano na pananda. Una yun ni nanang mo. Kasla agbibiyag abalasang. Kanayon da ka nung arda pagsasaritaan di ta karuba? Kunan ni Lola? Ura siyak tatang. Pagdamdamagan dakdag iti kaaruba. Anya ti damdamagan dakin ka anak ko? Damdamagan da no nagsina kayo kanon ka ni nanang? Anya? Ni, apay nga yakas na ti damdamagan dakin ka? Ngamin, ada ka numatin sa bali at tatang ko. Anya? Wen tatang, makitkita da ka nun ni nanang nga sa bali akat kadwa na lalaki. Tawanan ba na babae? Agalwat kanyak. Sumangpot to lang, tagrin nisot kami adwa. Nanang, manan nga aldaw ko narabi nga adaak dito balay. Ngam pulos sa saan pa nagaw-awid ni Rina. Aw-awagak ngam di nasungsung-batan ti cellphone na. Ay, jak amaw no niya ti sawak barok. Siyak ti mababain iti aramidon ni Rina. Di pala nagnakam. Nakasarak lang arudon iti kasken ka. Ngam sinubyan naman ng ti aramid na idisaan kayo pa'y anagam-am mo. Anya ti kaya ti asawan, nanang? Ay, dumngag ka barok. Ibagakan ka ti amin. Tapno di mo kunaan akon konsintir at ti saan anasaya at nga aramid ti anak ko. Dumngag ka. Una yan. Jak pulos ni namnamadag iti impod mo yung kanyak, nanang. Diyan barok. Jak kaya tintag panunot itaan yaman, nanang. Tanakarkaro lang ang masakit, anak. Ada ko may pakadak kada kayo. Anya day ta, barok. Total, saan kami mata nagkasar ka ni Rina?
Kandi namat gayam as-asikaswan ti anak mi. Itugot ko lang ni Junjun kat iyawit ko iti lugar mi. Ha? At damot ijay datatang amang taripato kenkwana. Kabayatan ti panagtrabaho ijay bagyo. Ay, saan ako namas daaw? Nukastaman ti desisyon mo, Barok. Amo kasaanan nga agbaliw pa'y ni Rina. Sige, aramidem no anya ti makapasaya at iti anak yo. Agyaman ak ta maawatan dak nanang. Jakon orayin pa'y ni Rina. Kan may sa, disnudumot ni Junjun a sumurot kanya kiti lugar mi ijay laon yun. Ulitagtag daw iti pasensya ken ka, Barok. Sikan ti makaammo iti apukok. Di kay agdanag nanang. Kanayon da kayon tong awagan. Nasakit da ito a desisyon ko. Ngam no ibasar ko iti kapaliiwak kan iti impodnuyo kanyak. Talagang awan patagmi nga agama ken ni Rina. Tila ang bukod na pagragsakan tinapatag kan kuana. Masapa kami nga aglosin don bigat nanang. Tadumagas kami pa nga umuna iti pagadalan ti anak ko. Kasaritak ti maestra na. Kalpasan na. Agdiretso kami ni Ijalaon yun. Nasakit tinagbalin a pangadeng ko idi manang Emmy. Nga masapol nga agtignaya kon. Uray mat siguro asino, aramidan na tikas iti inaramid ko. Takasanumat ngamin, sumagmamanon nga aldaw kan rabii, manipod nakasangpetak iti balayda, ngam saan latta a nagawawid. Nagpakadak nga rod iti ina ni Rina, kat pagyamanak matunay tanawatan nak. Diyak kumakayat day di apangadang kumanang. Ngam gapo tanakarit ti kinalalakik, iti di na panagawid iti sumagmamano nga aldaw, nagdesisyonak nga uray no nasakit para kanyak. Tilaangan ng patibkar iti pakinakam ko, kat ti disnudo nga isusurot kanyak ni Junjun nga anak ko. Nagawid kami nga rod iti anak ko, iti lugar mi dito'y La Union. Yan tikasta na pasamak dyan ay. Pasensya kayo. No saan kayo napakaamon ang nasapsapa tatang. Awan anyaman na. Ngam talaga ka na desidido ka na makisina ka ni Rina, anak ka. Wan tatang. Impod no amin kanyak ti inana tar aramidan na. Nukas diyang awa na ka dyan Nueva Vizcaya. Kat jakon mairusok pa iti makidan na itikaskan kwa na. Ay, sapay adda panggap yun agkalay sa kuma saan aya. Naimbaglangan tanaamwak ti aramid na, sakbay nga inkalay sak tatang. Kahit naimbag no saan nga agreklamaw, no maamuan na nga inyawid mo dito'y laon yawn ti anak yaw. Awanan ti maaramidan na tatang. Disnuda si morot kanyak tanak mi. Ngam no bilang man, nakasagaanak ang mangilaban iti karbangak para itanak mi. Naturidak tatang, tanagibat iti sauti ina ni Rina. Nakasagaanak ano ang mangibaga iti maipapan iti aramidan ta anak na. Ay, oo na yan. Inaklon mo ni Rina nga oray no adan anak na iti kinabalasang sakbay anak din na kayo ka sa agasawa.
Di naman la pinanoonot mo tanday ta. Kahit tinasakit, di na pinanunot Apolos ti pakasiknan ti anak yaw. Saan na napatag kanyak kanyaman ti aramidan na tatang? Tinapatag. Adan iti poder ko ni Junjun nga anak mi. Kat sigurado ka di na maala nga uraan niya pa iti mapaspasamak. Apaw, nagsublimanan ni tatang mo iti bagyong agtrabahaw. Magusto am kadimot laang ti panagnaid mo dito'y lugar may. Wan apong, kay kayat kun dito'y, at dapat ikasinsin ko kay ayam ko. Nasaya at no kasta Junjun. Kaya't ko anaragsak kay ti panagnaid mo dito'y laon yawn. Nagmayat gayam dito ayan nyo, apong. Kuma, edi pa ngayon surot nak dito'y ni tatang. Apay, apaw. Saan ka kadi anaragsak iti ayan ni nanang mau? Kanayon matngawan ni nanang, apong. Nilolak lang ti mga asikaso kanyak. Salagtali na iti balay min ni nanang, nuadda ni tatang. Agoray ka man. Papapanan ngay ni nanang mau. Iti kano ayan dagiti kagayim na, apong. Ngem amuyo, apong. Ipagpagkatidad dumakaaro ba kanyak, ngada ka nun sa bala tatang ko. Oo na yan. Kahit di ka kadi mailiw kan ni nanang mau. Saan, apong? Nairwamak mo tinakanayan ni awan? Nilolak at ikanayan na kailiw ko. Saan abalay? Taas asidag dito'y laon yon ti bagyaw. Iso akanayon nga agawid ni tatang mo. Awagan yun to ni Lolam tapno kumusta amat Wan apong, aramidan minto day takan ni tatang inton sumangpet. Hello tatang. Hello anak, naimbagtan na kaawag ka. Kaya't ko lang nga kumustahan ni Junjun tatang. Awan ti pare ko titiputot mo. Naragsak ti kanda na dito laon yaon. Kanayon pa'y ngarod nga umalatiw itayan ti kasinsinda. Nasingdan iti tunggal may sa. Nasayat nga rin no kasta. Kampan din tirik nak. Tamo ka na talaga din ti kasasad ti anak ko iti din na tayo. Nasingpay ti putot mo anak ko. Madlaw ko anasursurwan at tumulong kadag iti trabaho iti unag ti balay. Podno day tatang. Duduada nga rod ka ni Lola na idi dyan may pabiskaya. Isa kapilitan na tulungan na ni Lola na iti trabaho ito unag ti balay. Anak man ni Junjun. Di lang at masayangan ni Rina nga inana iti kababalin ti anak yaw. Sa bali ti taray ti panunot ni Rina tatang. Isabaybayan yun. Apay, di nakapulos inawagan manipod pimanaw kayo dyan Nueva Vizcaya. Saan tatang? Siya ka ti imawag iti inana. Naamuwa ka nagawid ka no itinaminsan ni Rina. Isa anaamuan na. Nga inyawid kung ta anak mi di talugar tayo di talaon yun. Kahit anya ka no nga iti kunana. Nasayaat ka no. Tapnaawanan ti pampanunutin na. Amuna ka no adyak baybayan ti anak mi. Oo na yan. Talaga nga ron asabali ti panunot na dya babae. Podno day tatatang. Katagyaman na kiti anos yo. Amoy mo't ni awan ti sabali pagkamangak no saan ada kayo. Di kagdanak dyan eh.
Mataripato na imbag dito'y lugar tayo da anak mo. Isong agtrabaho ka lang ta dita Bagyaw para iti masakbayan niyo nga agaba. Agyaman nagtatang. Kat di kagdanag. Ipaay ko ti amin nakasapulan ti anak ko. Karaman ti amin nakasapulan nyo kaninanang. Masaya ata si Mangpet kan tatang. Oh, kumusta ti agmalem mo anak? Talaga nagmayat dito'y tatang. Naragsak. Sana kasi jayan dananang. Nila ang lola ti kadkadwa kay jay. Dito'y nagaduda. Nagadupay ti kay ayam ko. Kasta ka di. Nasayat mo't nga rod na magustuhan dito'y laon yon anak ko. Nagimastikan kanan mi dito'y kan ni apong lakay tatang. Naglayang da ngagluto. Uray da anti dita bangir. No daduma, ayabandak pa yamangan dita balay da. Ha? Agpaiso? Wen tatang. Kay kayat kumutin takasangsangok dagiti kakasinsing ko. Basta agsingsingpat ka kanayon dito, Iwan, John? Wen tatang. Mabalin ka tinaawagan ta ni Lolak. Iso nga minti kailiw ko. Wan anak ko. I-video call ta ni Lolam. Agyaman tatang. Mamati ang oray ni Lolam. Kailiw na kamatan anak ko. Kat di kagdanag. Kanayon na kumustahan ta ni Lolam. Tapno saan mat ama ikawa unay. Iti kaawan mon, iti danada. Kumamot akayat a maisina ti anak ko iti ina naman ng Emmy, tadyak kayat a dumakkel a bunga ti broken family. Ngem mas kampanten tirik nakita, ngem idi adda kami paylaeng iti lugar da Rina. Ken maysa, awan man la apulos ti effort ni Rina anang kontak ka ni Junjun nga anak mi, sipod impanaw ko iti lugar da. Kaya ta sa wenday ta, nga awan anyaman na kankwana tiya dayumin nga agama. Iso ang nalaos ti panagyaman ko, ta saan kami pa'y anagkalaysa. Tano bilang laeng, marigata naklakit di kuman, ta naitali akon kankwana. Inggaed ko nga rod ti nagtrabaho manang, tapno masuportarak ti anak ko, kastamot ten dagiti dadakkel ko. Kat nagasatak, tasipod sinina akon ti ina ti anak ko, immado ti oportunidad para kanyak. Iso nga awan apulos ti parikot ko maipapan iti pinansyal. Jakmat madlaw analiday ti anak ko nga uray adayo iti inana. Iso anak ko nak akampante ak itan iti kasasaad mi nga agama. No bilang adapay sumangbay nga ayat para kanyak, silulukat ti pusok manang. Basta si pupuso met amaaklon na ti kasasaad ko ka single father. Nang runa una yan ka ni Junjun nga anak ko iti kinabarok. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Johnny. Johnny, pagayam ko na idumduma ka. Saan na pa nang pasablog nga may saka kadagiti manmano nga ama anakitak anapatpatag ti putot na ngam ti asino man pay a babae nga uray pay ti mismo nga ina ti anak na. Pudno ang masayangan nak itibiyang ti ina ti anak mo. Ngam isumat ngamin ti agdadata nga ayan ti biddot.
Iso nga uray siguro padak a babae ni Rina, dinak mapabasol no ad-ad da a pumaburak iti inaramid mo. Ta inununam a pinanunot ti agbalin a masakbayan ti anakyo. Kararag ko asapay lakuma, ta dumteng to a talaga tinaitani para kada kayo nga agama. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.